penonton-penonton. Tepuk tangan buat Desa Meriah. Inilah dia, Ken Arok. Ken Arok dari Jempung, Ampang Lolap, Kabupaten Kotamadya Mataram, berhadapan dengan Pelor Mas dari Praya Barat Daya. Tepuk tangan penonton. Silakan main yang bagus supaya sawerannya semakin banyak. Iya. Nah, terus, terus, iya. Iya, terus, terus, terus. Iya, iya. Oh, iya. Oh, iya. Oh. Tepuk tangan. Yo. Hei. Hei. Hei, tepuk nih. Nih, tepuk tambora. Woi, wasit. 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 Nih, bebek tambora. Nah, kena bebek atas. Main lah bagus. Sawer, suame sawer. Bagus. Bagus nih ya. Mbe betendait mene kebagus, nah. Iya, ronde saq kedue. Ronde saq kedue. Pade ujan ringkes. Pengempuk. Iya. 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 Wow. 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 Waduh, waduh. Waduh, waduh, waduh. Waduh. Iya. Lanjut, lanjut, lanjut. Iya. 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 Wah. Iya. Oh. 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 Tepuk tangan. No, no. Ayo. No. Bagus, no. Wah, no. No. Gepeng no, Bajuri. Bajuri, adengan dulu. Gepeng dengan masih lueq nih. Ane, langan empat dah. Langan no. Tambora, leman dia. Kapal, kapal. Kapal. Ya, kapal anu, kapal. Kabel tampungan. Ringan lah, Teh. Tetangga. Piro panitia? Wan, ke depan dia. Penuh, kepeng.